Saluton, kai bonvenon a nia nova episodio. Mi tui donas la parolon a nia medito. Restu con ni, con medito con ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon a nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur gazeta articolo el la Esperantisto el la jaro 1890. Temas pri longa articolo, kies titolo estas regularo de la Ligo Internacia de Esperantistoj. Kaj mi legos el paĝo 66 kaj 67, pli precize la paragrafo in quin è la unua pagio chiun mi menziis kai la paragrafon nau è la dua pagio chiun mi menziis paragrafo quin. La ligo consistas el apartai locai cluboi, kiui estas fondatai en diversai urboi cae urbetoi per la iniziativo, ne iniziato sed iniziativo, tutto interesse, della tie logiantai amicoi della lingvo tut monda. Rimarco, en uno sama urbo povas existi quelcai cluboi. Paragrafo nau. Ciu clubo laboras tute memstare, cae se gi volas, gi povas exter la regularo comuna della ligo, el labori por si ancao sian propran regularon. La diversa i cluboi inter si correspondas, consiligias, helpas un alla alia, sed trovas sin enne nia dependezzo, uno della alia o della accademia. La el tiro chiun mi electis hodio por cun mediti venas el uno el mal successoi de Zamenhof, nome la fondigio della Ligo Internazia de Esperantistoi, tutmonda ligo facte, chi es fondigio neniam realigis effettive. Do, chi algine funzis? Ciù la regularo nestis suffice bona? Lau mi la regularo estis tre bona facte, char Zamenhof vidis la gravezzon de urboi cae urbetoi por estigi la comunumon de esperantistoi sub formon de reto. Do, se oni consideras hodiaŭ che principe ne estas tiom da differenzo inter internazia conveno, loca conveno, cae compreneble landa conveno, nazia conveno, se vi preferas, pro la facto che pro la facto che ciui ain convenoi estas faratai per rete, eble se ni consideras che ogni povas ec fondi clubon en virtuala urbo a urbeto, eble la estontezzo della Esperanto vivo redonos gravezzon alla locai cluboi. Chi es criso estis granda cae longa, long daura mi diru, char do mi ec esperantigis en la fruae naudeca iaroi cae ecte tiam la gravezzo de locae cluboi maraltigis pli cae pli tra la iaroi. Do, chiun vi pensas pretio? Ni cum meditu,
donure agoen kai kiel ciam dankon pro via atento gis morgau kai antauen sen fine.